DTO रंगून का ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हूँ पारमिता देव। आज का जो प्रोग्राम हुआ है ये 2 डेज़ का प्रोग्राम हुआ था। कल हुआ था 28 को ब्लॉक में हेडक्वार्टर में, आज दूसरे दिन का हुआ है यहाँ पे द्वारबागुड़ी में। जो हुआ है ये है हमारा जन भागीदारी अभियान। ये हर साल नहीं होता है, लेकिन ये इसका मोटो क्या है, सब लोगों को, सब प्राइवेट लोगों को एक साथ आके सारे डिपार्टमेंट जो होता है ना, हम लोगों को बहुत सारे डिपार्टमेंट होता है, लाइन डिपार्टमेंट, पब्लिक हेल्थ होता है, सप्लाई होता है, हमारा एग्रीकल्चर होता है, हेल्थ डिपार्टमेंट होता है, तो सारा का जो अपडेटमेंट माने जो उन लोगों का जो लेटेस्ट जो उन लोगों को जो डेवलपमेंट हुआ है ना, उसके बारे में उन लोगों को बताना है, जानकारी देना है। इसीलिए आज का ये मीटिंग पे प्रोग्राम हुआ है और ये सक्सेसफुल हुआ है। सारे बहुत मोर देन 120 पब्लिक आया है यहाँ पे, लोकल पब्लिक। ये सारे हमको बहुत सपोर्ट किया, लाइन डिपार्टमेंट भी सपोर्ट किया, हमारे SSG भी है, SSG भी बहुत कुछ प्रोडक्ट लेके आया, इधर स्टॉल भी दिया है, 3 स्टॉल था, और ICDS का भी स्टॉल है, बहुत सारे प्रोडक्ट लेके आया। बहुत सुंदर हुआ है आज का प्रोग्राम। इसके लिए आप सब लोगों को मैं धन्यवाद देना और आभारी हूँ सबसे। थैंक यू। Ini ladang lah jangan pergi dari Apijan. Ladang kami isi awareness program loh. Kita blog pen kita pakai dulu andikan bahasa. Ini kan si pendidik kita pakai dulu ya. Kita so bukan ke kosong loh bukan ke tapi hedi rada pen lah department kin. Kupia skill sila kita mah. Kupia long si hedi asli mak kimi askim dote kosong si kita apply dun keli mah. Kupia requirement doma. Koma si eligible mah lah ladang si hedi dan hanji. Ratum ke official ke dam ke mati si arong tin ke bang si jaga long ke bang si rakai program awareness program bidul lo engke lada bang ke ratum ta ko ke sini kang tu program ke ladak si ala tuna question ang rai ko pune complain do program ke ladak si bang na si hanji aku la so bang hedi kopia scheme si ko so department line department ku de ladak ke head department lo head department long ko kopia scheme do ma alang na si khang lo la pen tu rap phanda ko so si ke apply nang di ma la hada nang si khang lo langsung thon ni di bang ke enaradan sebadan la ni di bang ta ko so si SSG long ko kopia subidha do ma ko so si claim mai ma SSG enaradan kolong ke bang lo te ko so abar sai dong ma angko ni di bang nang si khang lo la pen tu aku langsung hatak agriculture department pen ta nang chatong dun do agriculture department at PM Kisan pen chenglok subsidy pen ko kopia sono kelong ma government pen lahai angko alang si khang pamelo la pen tu ratum ka aninga rong pi an lo pen langsung taxi ICDS social and welfare pen ta hedi pen nang alang si khang kon lo langsung hak supply food and supply pen ration ko la dam hak lahai anda pen nang alang la dak kon lo ra ko si pinia program aga khang pamelo ke pen nang an SSG members about 200 I think la dak pen di tun attendance ke lo about 200 la dak pini setong dun lo la pen tu anu tin ta metang SSG product pada showcase lo sinang di tingkat hebo lo si ani arong dilo ke lasan thaka program ani kan bang ke padu macam di tingkat bor ibon lo ke la sira ta long tak la salam ke pachili aski malam pachili bor ibon lo thank you ni bang ni nak kiro ni ni lo assistant video bang mal kon as ko ngena le ini today la sort news amang choro ane la pinya program lo nang komunikasi isi bang ke mana pini ke kuri bang ke lale liprang video mem kan lo walang ni takan lo mati di klasan se mane gan bogidari abijan klasan hedi kan ke laso program lo la pini laso program lo ke pati lo ke geni ba rat atun kadang we rat atun ko itu office lang wang ne tet ko ahoko dilowing ni no office ko ke da anwang mati di ani dilowing mati di kasi ঠিক আছে সুবিধা ভাল সুবিধা আছে মানে আলাং লিটুমো খান সুবিধা বসে তুমবাগো আছে লাপিনি 6টা ডিপার্টমেন্ট তো নিলি তুম ব্লক ডিপার্টমেন্ট লো NRM দলো হেলথ দলো সাপ্লাই দলো পেনকে সোশ্যাল ওয়েলফেয়ার ICDS dulu la som trok department dulu sila alang itu ikan pen rata tu kita buji lo ni kita pen pati dan tumpa heri pen acha setame mane rat anu la pen kaprek ni mungkin dan lahat kantor lo mane ka dong ira heri blogger gansi dile moi
NSP কামখিনিয়ে কৰি থাকোঁ। NSPবিলাক অকণমান জাগৃত হ'ব লাগে, তেওঁলোকে মাতিলেও নাহে। ফটো উঠাবলৈ কাৰণে আমাৰ DLC চাৰ্টিফিকেট উলিয়াব লাগে। এতিয়া তেওঁলোক ওচৰ চাপিয়ে নাই, এতিয়ানো কি ক'ম, ইমানকে কৈ মোৰ বক্তব্য। Pinila bang somay ano diba dupon amay lang mane nilitum breakjam mane rongar lupen sikibang ban anak dok pen ni sinilitum sarbi martum bang mate sel hagu ka sarbi martum ladak so amay lang nan pinakar dudun dia pan nilitum bang lo kasi dadak ke bang pen nilitum pan mesen alam nilitum chini ni apin asik las buson nilitum rongar lo sarbi martum nilitum chini dam lo lasi dadak Pinila bang so program nang ke aningan mang ta la puson dak hak ilitum officer tum pen la pente ilitum rong so mate sarbe marba rong arada tu rong asal tum pen cingkilong kai ta la pulam the chipa choy long lo bulong te ilitum a karbia arong sitame ilitum develop po ilitum area ta la sila bang so taan sini dinam the nang limen ke nilimen ke rubina deron pi nilirong la ke diring lek the ini ada dan dia ada sok ni orang mana son lo anak main sih kalau jom contoh nasi laso orang mana son pini dah ini pun ada luar negeri VDC anda dalam orang lo anda dalam negeri blok nasi laso lo macam tu kata orang itu pun kami India kiro dulu mana bulan department itu penanganan kita mana India department ICDS dan ke oil semi supply dan penangan itu nanti tahu sebenarnya kita mungkin jadi tu penangan orang sorban jadi tuhan lo tapi pesan si orang sorban kita jengkel punai mah lahai lam terdekat itu jadi tuhan pasti ini lahai terdekat si lewat pondok department kan cutong sir department ke kategori production pasti tahu ini department sir blok dulu dan physical agriculture dan kita sudah supply dan ke ICDS. yes tak coro lo